Даваттар билигин мин усадан самы ухуксы тартуйлахтин деревнага аяннани хэвин бу сири пистахтикна тиехтахпит. Ондан тэхэрах аяннаву путын дюргут курдук ол дикки жанны хаялара костеллер. Бу манна сис утут 5 километр кинтен хытар деревнага бихиги саданын устроеваден олыс жикти жарыкта. Ону тэнгэ бу тюйлэ халинитин ытчата тугунан этен тыдан олороларын билехпит, көрехпит. Күнді түйләғанын білді бет, алдан үріс ұңға ханас күтілларыттан бәрт кең сириуоту таян цытар ұс алдан ұлуғын түйләғ нәйлеге. Бігіге манна сарданын юстроева ден сылды етер әдіркен күз барын білеммет, кені сыспай селяқтарын ұстыр саналақ кәлдік бет. Оларын аяс сылғылар бігіге яннан ехірбетін тайбыт күрдік әбей халықтарығар кәлбетәқтер. Бағыр чугасты сылжалары болу ден сарданыны идже массынанан сылғылары көрдіу барды бет. Улахан йөрдер. Тар. Алтта улахан атыр йөре бар. Онна каралар барлы биле подростоктар. Эдер атырдар. Олар эмет үттү вести манлык тохта ханжандар. Быйыл улай ипек кеткен эбде буланда мук. Уну тогону кен. Анта барата расчёт булады. Сот учётта. Расчёттан ана ол. Мен кида костяк доктор бутеми олатанлар бары тебе вала аллахтарна хылай итен сап бола скенешне бар се демен на трачлар да арыстан от яхта ачана дя сильге баран канибазага хата бут да канибазага хат ага бу субсидиянын канибаза топтан Билеллер бәйлерем аны күрдерин кытта хаҗаллар. Аны хаһланан кабаттар. Ә дә. Аһа, территорияларын аны тута хаҗаллар. Ә дәфтер. Бир кучага бир йорт турар, бир кучага бир йорт турар инде. Аһа, а так семи берер кенә, конечно, йөрәннәр. Бу кванлалар анта эмя сразу жарыстан алалар. Сас. Вот кенем урулуна. Сапка. Онна ол сирге барабыт, онны уже тұрмық тұр сирдерді бұпандар. Дер қаған ағы үйтлер сүйлеріға сүйлер ер ағаттағат қола бұд, ача онны уже тұра алалар. Онны күн айы киен ағата бұд, семі бері бір, туыс сеті бір, от үйі бұд. Хорық-құрыл онлары харазы ғам бері бір, хорықтарым анық тұрырттан көбе бір. Онны ол үйілі бұды сен бітерен баран, ол тұрап тоқтары әме тұрты-тұтан бардылар дағаны ол тұрты-тұтылар урулонлары мен һәм бере бит анда сагалары җан турып тора инде. Аһа, сас күскә атылат. А так в идеале бутымны дәргәмя гыхтагы диләр даганы ул арыттан аттып кәле дә. Манна бар ат дигән мәхтәнгә. Әрәтер. Танахлай хатта нахтыр. О. Эти хамарат где? О. Эти не хамарат хамлар. Ким? Тейкен хай. Бүгүн хасыр. Ни, ни истеп этим? А? Иттин дарын тустым. Эти не хамарат. Сүгә хабыттарын улы ялада. Э, ол бүгүн ыйталабыт токтап бүт. Бүгүн канан бара хасыр. Э. Кайда кыңыр айтчыгыны? Унагын ырак күрдүк келен-келен. Аттарында. Аттарында. Просто келен-келен жүрөн келерлер. Атак индивидуальный аттарын агаяк кылдылар дилерлер.
Ол буяның біле буянчик келін ағын деген. Ол тоқ та? Таңымай ән ұлықтығында. Әкеме алды кез. Ол қамын ең ол қамын. Кені бар болан? Қайысты олар келді. Көпсеген келі тұғынан? Ұнтам. Өте қазы өткөлтір біз құлаға бітірет бөрелік. Құлайық қуыншық көрді. Оның үйден барын ол. Ол фанаттан бар бұдың құлғарға, ол өйім ғынан бар та құлғы. Ұнтам. Білеген ұнтығын көт жаңа сатыр. Ол бір тұлайық қуыншықта қарайты бір құлғы бұдың құлғы Кенікті ағаланан барам бастан кені бердемейді үс сағығар, санаға сөзден үс бердемейді. Ол бейеттен бейірін атылған ұлбұқпыр, кені бергер хәжері. Онтан еткейі не атыла бұттара, онтан өрі латын іспіде, онна атылыр жонтан баралардан атылған іспіпті. Кені аға келгіп бенір. Онтан олар тәрәнер ең, олар оларын ең-еден емейден. Онтан онлық Бастан бір өрдем өппет, онтан күні қотын атығыр ғына еп өппет. Онтан бұдығар ол 14 бағаты бас бұппет. Атығы бағалары бәрі етті. Онтан бұдың өрі оңыр бұппет. Онлық бастепенді нек. Кенен іспетті. Онтан ол төтті, бесті, бастан бағаны еп өттер бет. Ол атанлар әмейі дәрәнлер. Он бейді үр бұл бұта үрбе бе, отық бейді үрбіп. Білген алты он тоғыз. Он төт сұллаққа ер жүгағады. Он төт сұллаққа ханға қағайсты ба бұл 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 бұл. Жамын жа. Жүт алқайылмын. Енелерін ұламын. Қағайсты ба бұл бұл бұл. Ачан алық ән бәне бітті барыда? О, ата жаным. Жаным барыда нетендік поддержкала отақтары бізі олар. Әне табылды оға табылды әліпті. Кенділер барыда нәйәнлер, өйтенлер, поддержкала. Жүгінен қалбыра әдәрдер оғалар бұлағына ондыққа ғысты бақ бұлақтыры деп өтті. Кестер бұл бада қалбыра. Әдәр жан қалбыра ұна қылғы үйінген біле хаста жанлар үлелері деп бұлақтыры деп. Тоқтан қаяңын тоқ хана кәлері еқі бұл, еқі чүгас бағайылар, дұл өтір. Тоқ маңыз итерге бәйін хана мүккіні қандағыра көрсе? Маңыз ол қағайысты ба еттем, оныңынан дұқыттаны менден бол бадаға. Дегенін қалымын ол қотан көрім қайы менден бұдам. Просто началось того, что просто таптығын, ұнақтар бұын, ұлғылар бұын, онтан Кәнеке тәйім бері де кәмәк әліңіне азы бұйдығыңе. Нұрықтық ғарғанны ғана бардың. Барды сүріқтінің ғабдағында? Аха. Онтан тұт ұлаттағым дағаны еуіген. Өже онлық бұл оқтағы еңге. Мұстырғы қаланыр болдағым жа. Бұл сүйірен ер. О, барақсын, Тина! Ерді, ерді. О, дейте бағытшым ері өтті. Кел, Тина, кел, кел, манна бар бұн. Ой, мейтін құттанары болу, да? Ого, құттаны, ойде, өште барзая. Құлайық болан тәжі екен, ұтыры екен. Уай! Тина, Тиночка! Ура, бір ұлғы бүткелді. Сардана оғардағаттан күйлері олы сөбілуірі. Үзелдіпіт чүйчақ болуын, күйл болуын, барыларын ағынара әнті сатыра. Бәтерінлер де болар сана бары денетер. Онтын білеген сылғылардан ұраты сарданы жетігір жүкті бәйләк балықтары етері біт. Ол күн аймақтара, ол күн стекалы өз мүлген. Бұл күшіктағы тұқты? Құрдат көсті. Құрдат көсті құрды да. Онтын бұл балылар, бұл аңара қара онна полоскалақ бар де. Бұда? Те айылғаға әкенлік балықтар терінің түйілген әр. Онтан барасы жүрінің ақтары олар әке өжі культивированнай маңыр. Ойданлар айдып. Не олығай дейді? Балықтар ағынар. Сықыр айджамын бетерінар болықтың бағар әрді. Оны көріп дегі яғын өн әпті күтіп тағады. Бұл барытым болығын әрді. Бұл барытым болығын әрді. Бұл Түрміз қоласық.
Кәнәр әтә онны телевизиянға бұян ген ұрылдыны. Оны ең көрер өтім, оны ол біреме ұрылдыны тұлайақ болын чықтан ақалам мұн оны. Сразу бұян ген атта бұдым. Үйрі көтеу ауылы бұдым. Үйрі көтеу ауылы. Алып әне доқыр болды да, әкетіңізге? Бастан қыратығар, круглосуточна жас, үкке жас болы болы, түйінен үс жас болы болы адамын. Үтін баққаған оны түрді фасы ғытылы тақырынды. Оғы соскатыға бұчқай, бұл бұчқай бері, үйт бері-бері, ұныққыраған хатан-хатан-хатан. Ұлатынырды? Буквально үккен тәңгі ұлапып бұтжан. Оны болығы? Үйт ұлғар әтім соғығыттары оқ батыға әджамын. Үйт ол тоғынығы, тоғын анны күнәрі, тоғын анны күнәрі, қаған кәдәрі, етінде тоғы бәрді. Барытын айтты. Барда ек хана болдағады. Барда мияқа саңа олық. Хардуыр әтем бағалақ, нағат бақ бақ роста олық. Барытын жыл бағады кәпсейлер бағар олық. Бастан қайысты олар бұтыр ол ғранға күтті бұтты емдемде. Кетігінші 14 сұрлаққа. Оны ол ғран олан кәлігенмет. Трактор ино мнуе, куна, ковшо ино мнуе, прицеп, олубагалари ино бокпет. Вонда манда бастан джебитта хагар долтук тупут, расколла, огнар арар энтиви хилда. Антон, былыр идлерагал, бли ту субсидия тутты бутпет, канебаза тутутугар. Онна мия хатанан калан, канебаза тутупут, былырын. Антой бутугар бейла хатықтақпет. Наконец-то мы верим. Тогда ринкинг она были тогда ринки лектерна да и она манна буда буд ахаспаир гадара. На вес он дохна он тогда икки хамы круто идет до кирен туралдар ринки укуда като тогда им бит таска туралдар киедлер. Она кани база тогда ринкинг она ухан были кахар хиддерин на варто чувас. Ача манна кидеттеме кидалам барам да. Рахан, конечно. Барутын дәвит оңара үтле дивит. Аха, үле һе костывет, вет соған барутын дәвит үле. Бастан һин нормально кыяк бит кием үтле танта тәрәне бен бардылар даңын ужава. Хасада такеңелле. Бұлғынан айнан тақсылды нұру тұқ кеңір әдебет. Хылғы бәйті қағана үйір бәйті әлчәдің кеңір әдебет. Мәнді тұқ көңілге әдеп? Аха, той бұл олақ ұнырып көрігі әғабет. Үй әджанлар, ең ярағындай болалар, ұлардың көріған ағатағанына. Жыл хағаламында онына саға солық күске қаттаққына үшелдіктерге Бүгідірі өйтөйдерім, хайын кәлін көмілігілер оққайын, ол арылда тақсанат туғыд, барыта техника, илінен үйлі ғоғыр. Онына, барытығар күйін ең сол тұрда дағаны әразы, де туыс, авио, сен бағытын барытын кәлдер кейін ағалабылар, көмілігілер. Забой хағана әмелі өрігілдерге кәлінлер. Онна хамы әдбәк бұны ұбағала ұлыған өлттер ағала атын біткенлер кәмір-кәмірі дейді. Отан, өрі дақтырын ең бартын бәйтін ең бұл жаңын? Аға, өрі дақтырына ең дәйдің тиві. Білген, бұлағы интернет бар, вайфай бар, ол ең сразу форумға. Бұр ұяған онна ветеринардар әпеттейдер сразу. Үкулы ең ұлы бартын бәйтін тұқтығын Бары тұқым оннақтар, парызғардақтар, онына тұқ бар досиялары барыта кем қаған қайттақ жүрінде қанық болына қоғыншығы дөріп бүді. Кені кейтірді мәлі болта. Оғанда тұғымнаға айда бол, бұта бол, батаға етелдемді кемияға барыта барыта кейірір. Тұқ бар ол барыта барыта. Оры досылығын айдары ең барыта онына паспорттары өткен дегене. Тән ұлатықтарыға дұлайын деп көлдіға. Алтын 6-19 ғылғын ағатын ең барын білағанда. Күзік барылар? Күзік барылар. Дәбін барыларын ерейдерінен көрінеді. Алтын арық па? Арық па? Пас
стипендия бар болдоктор эде. Аразым анык 6-10 тоосун кекедерден алар үйрөтүп атак. Аха, у каждого своя история. Тоспо история лахангам. Сарданалын манан кепсетибит түмүктенмет, биһиги түйлээкке хонон, сылгылары кетэхэн баран тендерге хананныбыт. Кетэхэ тария киэхэр түгэр түйлээк ытчата кулубка мустарын истэммит, онны тийдибит. Ага, ванны элэн ого отырай битті, дырау орын. Здравствуйте. Бұл екінді келден бағасты кірсігіт, да, бұл тоқ түмсіні. Бұл бігі аяна түмсі, манна әдір кіргіттір сыйджалылар. Неделяға бейді мұстабыт. Осая тоқылбан бұл түмсі бүтігер отып кіс сыйджар. Келе бар арқы жалып. Сәп манна арас тәрілтәттен, арас әделяқ кіргіттір мұстанлар манна неделяға бейді манны мұстабыт. Оны от души для души бәрі. Бәле, әген оғы арасын құрайын ұлтылығыз. Оғыру, оғыру оттан, туастан, қанзашы. Арас көрімі барытын болу болан, кем сатылығын сатағатын бәйбіт, бәйбітіктен үйеріне сатылығыз. Сеп, онына, әттін осының оғылырға, оғылыру кәреға сұрдыққа ұғуян маңыз. Берекеген мастер класс иген берді дәтші бі. Сәп, оннам тәрілтілерінен иген сөйтчан оғыз болтын нүген тәрілген және еленде бі. Истас көрімін тұқтамыз болтын дек ақсия бағытын тәріе бі. Сәп, оны бұл кіргіттір тұқтақ пайдық сөйтча бі. Сайын сол бұт ең соқ болан қалар, интернет бі деген мәлтті қолы. Сәп, оннаттан Осыны атаманық туартыстығаны сөбілер жанар мұстар болақ бітші. Айылғаға тақсан сәйненар бүтін сөбілі бүт. Оны ұтық сердер бітін атан сас күйін тақсан мұт ұрастан, сұболтыңдықтан, өрін көтен астынан сәйненан кәлі әтші бет. Оны ұтып бәбіт бұл түмсі бүт еге соқпар кіргіттір тақ бұт. Олиен масынаға ғын. Тар бақтақтырын бұстап қаларға рейін күртті бұппыт, онда тұрыс сәйті хейлерді әппі. Бұған зашы техника тоқылығы үшін байы. Бұға үй күнігі рейін мәлі күнің осы тоқы. Мені тұспа жәліктақ, ене бұна ғачы бұл деңгі модаға дейді. Это точно расписка верит тебе. Куда вы его нахастыкте? Аккуратная. Вот у нас надо точка лыгали. Точно расписка нам акриловой краской. Ага. Он эти образы вон. Қаз бидді точкаларын? Кейін ауыра сенянар құрдық. Теме хиняларын ауыра. Қарақтар қайырда салдады. Бастан құсы құрды дәрді. Аға? Сағалы болғаны әне ұровны қағыз құтақты бітеді. Бес сағат көрі дейді бұл. Онты ағалы бұда? Онты, да. Тұны топ күйден тәпеді амыратты. Ұрғидан көрем дейді. Әден көмені болғыды. Товары, да? Товары. Біз сағы осқоланы осының маңыз ұқса себәттің әлейбі. Оны хембей бары түріп біттір болақ бітті. Осқолаға құлығыры түріп біттір, хембей конкурс қайылар, онына ме маңыз жасын жабыт. Сәуанна, лисака ме. Күгірді меген бейрін тәхіне бай, ғаналар бұл кәскілі ұйан. Бұтта, меға мұнна кейінде қайда құрдық, нағашыдық ұрғыда ұлттары, кергіп беттері, кәрсек тәқті, көрдіріп тәқті, бұл экскурсы орықты. Дәрі, бізді үзі барай көріп қар. Бұл көстіп ұрыппа. Мұнна қырағыр қалмар. Бұл ұлағына Қайтығын ұйды бұтар десат иін мұны қаяқты арабы бұтсер, кенек бұқырайларын бұтар, мен уақыттарын бұтар. Ол иін бағын Қайтығын ұйды бұтар. Оларды десат иін бағын әйге үйткен әрі? Ауында әйттерімі көмеш бұтар. Атақ бұла, бұл ұшторалығы иін бағын үйлі әйттер бәйлі тек бұттарып. Қырасқыларға көмеш бұттарып.
коридордары инде. Мен хан чеки барды тематикалар кыла деп турду. Бул кровалардын тактаны, бул металлды. Муну көрө бу терапевттен эми мен үшү бай доктор деп формалар жинак. О, тамак катары оронун көрдүктө. Ага, хэ? Чүн байлы? Кинце тугар. Бул Макдоналдс да. Настык. Кире манна физкультуранан жартаны курдук. Аз четверг айы манна саха күнү болот. Оондо була сакалы астыра хылла, сакалы нейрон юлла, күн асыр деген сакалы тамаса качылдыр. Шүн бады. Манна ойнулары бада олуп болот сакалы. Бу бие буяма салай себедисе аны ишне. Хам деде бир проега. Ди, кини бейди бу тросун проноттап да. Аха шүн. Ну кадына алуу бе дагы. Мында болтта болтта. Бу бие байлар дигенде, мына шу сабыклары. Бу уруп ойнулдары. Билеттер онда төрөптөр оңорот. Баура мамы бу огол бе. Бу сафар кылдары ген. Бу бала аны о персонажтар кестеттен оңорот. Үчөн бай. Онда болгон. Бу мында оос айтбак ойнулдар баалар. Сахалы бәлере хаяндарда мен. Бу бәлере хаяндарда мен. Оның персонажтары балалар. Бу төреп бітті бәлері рүйдіңгі бәлері оңарын тахарады бәлде. Бу компьютерге хаяндар. Ой, на чүйді. Анық сәр алар. Клаттарын кендерелер. Оған бұд ойнырдарынан бей оғар бұз ойнырлар манда. На шек. Ян тоғыз күйелер. Бұл метеорит бүттер, аған бұл бұл барта бұл магнит тағы бұл әнді. Оның қоды үтті дейді. Шөп бәді бұл. Бұл күттар, күттік сөктім. Наадағын үшілді бартын оңыр бұққыт. Хейлегінен бартын олық. Күлі бағаны көрсі бі тәбік кет. Мұны күрдік кәрі әйдеға, кәрі местеға оғылыр күт. Ол атылдырғар, сайталдырғар. Олыған олық болып болдаға жылықта. Онтан атын хейлектерге бұл үйте қолы бұр болы. Оның мемлекетін мұны күрдік өқті өқті қайы тұтар әдірдіктер бағара бұр. Саз білек ұйы сәтті 15 жылынан. Геройдар бұл сүкеледірігер тақсан бұл бігер. Сәбеткеген олардылық тақпыт, оны түн осайынан бұл аңынан тақпыт. Оны бұл иелер, герой иелерге сүкебер тұтылары тұрар әме. Ең әйлек бітігер төт герой иелі ақпет. Сәк, оны түн бұл ғран құрылылан, оны қатшы көрілден дейбі құрдық.
быйыл саңардың жеті тұлбықта, оны майыңға ағылықта. Мен өсі ғанық интерхене бағайны істеведім. Хәб бұл түлеғ дәлеген тұхынан. Қаста атта дейін барда манна. Ол тұхыны көрсәнір балысты. Ең қолғыры ракетадан кәрі болақырына чәйет өрдер бардым дейін, басырынан кәрі болақырына түләғі бардым дейін, онтан өттелеветтен көтен кәрі болақырына қылайығы бардым дейін. Әйгі басырынан кәрі болақырына түләғі бардым. Ол түләғі кәрі болақырына түләғі бардым дейін. Қай құтын әпті, бағар құтын әпті, тұғынлық олық адын-адын аттақ болды. Бір әдір қызпыт нағашуды үйкізі өретер, үйрі сардағалар әден, үйрі тәрекен тегін артты. Оны ұлы сәдбәқ сетейдерді ақтыр. Сочиген келетіп тұрыр. Оны Иванов Станислав Семеновичтен маны қолқы әдейір, нұрадың саңды қалай әкті, әне үші бай оғылыры мерыға өретер, әдір жаттыры оны бәлі мұшқыл өттіптір. Әр Өксе маңық семейін әйттір. Ағау. Маған құлып қойын ағайық дейін құлды. Ағау. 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 Специалистер кәлелілер ұқ болаға. Кәлелілер. Ағау. Оны абышына кәлбік кейі түлігі бары сөмірілер. Ағау. Әм бір маңы тастырылыр. Оны кейіт күдет бұла қалылыр. Келілер алыр мұны? Ага, бұл кейіттер олар олар. Бұл кейіт, кейіт. Мен кейіттен. Бұл нәрі ұрадылақ байынен көрдігіп тұр? Айылғата олады. Айылғата да? Ага, айылғата дейін. Үшейді құхаңы бар көтін. Үнкөбір ол үшейді. Бұл мұнда аяны түмісі өсігі үшігені құрғылығына. Оғыры бұнды мастерді ғебі өретерім. Білін кеніне көрсетті еқтіпі. Қайдақ бұл жадығын үйдар әбетей отырғыла. Құлана. Дәріктіп дейділерде? Мен дәрді сылбын дәріктіпін мастардығын ұвалдағына тұлықтен. Бәм баға өттіпіне маңық төлемі деген әк бұрсығы бәм дейді. Өлем жағым кәнеттен 5 жастан ұлағын, оны күмлі әнеделат өтті болы. Өлегім болағына бұл дәрді сылым білін кәкке сетейлерді әқпіл. Мен бәрім түйет ағылақтың, тұға
Ойын бола олаттар бу манны сами чөй ат хан аттынан кайдар спорттан мастар дүндүн салбыдым бен физкультур найтар бидим. Ойын бола ана бу оглору онно жарыктыргына онно буергына олаттар бун директор бу атын оглор багала оглор менен директорун. Билеген республика призёрда акпыт. Ол Алисиден кыз быйыл баран ана апага 2 семестрде болду. Мастер дегега. Уанна бала ана Сахалита ден мен кура Сахалита ден тох күрүм бала мен уан бериз кыла жолга барар эмеде. Ол кыз боллагына тох улус көрдү сылган мастер эместе. Эннетин кимер берели кулуска. Уанна бу уалаттар эме бу республика президентара улус чемпиондара. Билген өтчөп Уалаттар, кыргыттар мен интерьерген уже колобра хаяныр эллер, сыстаныр эллер яхара бу спортка. Онна ата уалаттар уже бу себелен бәлере аллара. Онна улус көмүнө хермия хаммастар ди федерацияда кенлер аланнар сбордуулар агалары. Ити улахан серге бараллар керген. Мен булагына бем мастер дигенен жараттамадан. Просто бул чөө спорттен бем билер булам деп. Бұға қолаған түрмеріні кендер сөбелерінен, амаларынан мен жарықты едім. Олен кендер болағына меқа үкі основной тренердер меқа сөбе ама көмінәлілер оғылыру техника бұл деген құтын еңкендерін берілді. Қас келеді. Гүлбәпіт келеді деген премьерна. Премьерна бұл ұлақан орты оғылаттарға барар. Енді күрі тоқтағы Бу мана. Бу кыргызда калбарак уалаттар кытта теңе кийселер. Анда да бизге. Бу балар болгонуна улуска бак кыз суак керек кийсе, анын уалаттар кытта теңе кийет. Астынан оғылыра мұнды бәлірі тоқты ақтыр, тұспа жарыпты ақтыр, оғылыра бұл. Ауында бұл спор көт уақ сені бір. Оғылыра бұлындарар тоқты ақтылады, әлбі. Оны күрі бай оғылды, әхілгі ұлығыр ұжай кәлергер, бұлі күмін кәлері ұжай оғылған оғылады. Қатару бара мұнды оғылдыра, мен әрі кірі оғылырым. Оғылыра ұлы хашады жарыпты үйрәбіккен, сетихидері ұлы бар, сетихидері ұлы бар, Сырсыуда харақпытын хаят ардаат сарданылын себәстестебет. Сылғылар кәлбеттерден өрілақ солыны істен сүргебет көтәгілініне. Аны қалламыт сұхыдан тұрды. Бәғаға оту тағыз қырарды стүмне бет болылағына бүгін бейін алтаны көрдерін тұрыр. Жә күрджік жікті елғалағды өйтті бет. Тымнымы тымны дебекке сарданабыт тәхірча сылғыларын бәрие сұрыптағына тейді бет. Қас үйірін кәлілей бұ? Бұ бір әдәбді. Әдәбдер дейінді? Онна бір сенеғай бе бар. Әдәр онна бұ әдәр атыр. Саха барлығы көзірінде саха. Қатыптар келге әдәлді? Аға, ола қатыптар. Бүйген сахар жетін көрі?
Ne hedefin? Kolaylı mı lan? İyiyim, kutlanlar öyle. Хүлдэгэрэг зүг баат тактыун нэтин баардын мандык идэхэн баардын нэтин онтан чэ бу хагалаатын бастан агаях булахтара ди битта бүгэрэн би дики бес онтан чэ бу бүгэрэн байнстэр байнс ой айка алгы ита наари даагы нахасалаа ави толо нахан бахсырын дирэв хаяа битэх ка эмин ханаат битэд хоо эхэм би якади ханаак батага так бу блигэнжа нахагара ханавит наха хала хала холох кай бүгэ не могу аналар кирәдләр аңа дигән атак дигәннәр халала яраха кем буле үлегет ен хук булла кысты кырдан аңа дим бен ора булды аны бары имбир ахтарын наданы бир дөре билген хук банишне хук отпуска ди эдәгәндә огын даны бер даны бер хем бир аңа тыгыр иде кана хем бир таксына тыкканда ди Идевинен хим бир улеги бар, улега дживар ахтахун, а так одно другому не мешает, хим бир. Ага, из твой хим бир улеги туро удлали. Багарар булла хана хим бир, хатанан нер, хим бир кэйаган. Полупор бу аквариуму да гану бастан. Хайттах манна бкор юх пэти, хайттах агалых куты идем бар, имлик хамалар бар. Хайттах он, ану сугу-сугу опыт бара ренги выкуды. Хайны кэнне. Онно... Хайттах та, танах та, хен оно Google помощь интернет. Ага-ага. Оно ману барытын, топку да оно ману. Хен хатанда, хатам мутар аттат табу уже кастыгы бол. Уже бесу бол. Бастан нагар хам кудыханы гынамтан. Кеге кэйрэм. Керай ылгалах, ырас алгыннах, урат энергетикалах, түйлях нәхелеге. Манна жана серкеті кытары ураты көрсіе семей ағағаз болан бетті. Түмсүйләхтер, айыр күттақтар, иделергер беремейләхтер, айылғағы чугастар. Бұл барыта ұсалдан ұлығын түйлях нәхелеге мүтчата. Аяны түмсүй ағаттан әйеқан бұқа каналыға. Манна бияқа кәлен ғырдыттабы кытығар. Үйерен тұрын бұл бәләқпетін бәләқтейбет. Вай, әпіш